Muamua maia le sui usufono lea o Aana Alofi Nu.1. Ia, le avanoa lea o lau Afioga le sui usufono mamalu. Tulai lava i le ava ma le faaaloalo e solituina ai le paia o le Maota. Ou te faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ae avea ia lenei itula o le aso e faatalofa atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i le paia maualuga i lau Afioga i le Palemia aemaise le mamalu o le Minisita Kapeneta. E faatalofa atu foi i le paia maualuga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ia faapea foi mamalu o sui usufono uma o le usufono o le Kapeneta. E faatalofa foi i le paia maualuga o Ofisa Sili o Matagaluega taitasi a le Malo, ae tainane foi le paia o le mamalu o le Failautusi o le Fono ma le latou Matagaluega. E le faagaloina foi le faatalofa aua Le Ao Mamalu o le tatou Malo ma le Masiofo, le afio o le Sui o le Fono a Sui Tofia, ae tainane foi le Afioga i le Faamasino Sili faapea le Peresetene ma le mamalu o le Faamasinoga. E faatalofa foi i le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a Samoa i so o se fatafaitaulaga aua le vaa ma le ipu o le talalelei aua se manuia o Samoa mo a taeao. E faatalofa foi i le paia o Samoa i lana faafofoga tapuai Samoa nei, aemaise ai foi o Samoa o afifio ma papaaao i atunuu mamao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i tau fai se manatu o lenei itumalo o Aana Alofi Nu.1 e tusa ai ma lenei Tulafono Tau Faaofi. Se i fai lava sau tala, o totonu o lau aulotu, e ave le avanoa i tina e faia tonu o lau aulotu. O le mea lava e finagalo i ai tina, e faapena ona malolo i ai tama o le matou aulotu. O lou lagona, e faataua ia te au tina. E le pepelo le tala, e moni lava lau tala. E faataua tina ma le latou saofaiga. Ina ua faagasolo lenei mataupu ma tilotilo ma faalogologo i le tofa ma le faautautaga sasae i totonu o le Maota, e lagona ai le faanoanoa. E pei o se Tulafono e togi le moa ae uu le afa, pe a manatu i tina, e leai se sao po o se itumalo e faasino ia latou pe a tulai mai. O le faanoanoaga lea. A o le agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Fono, o le faataua e lou sui usufono tina i totonu o le Palemene. Aua foi o lagona lelei o fautuaga, o mea lelei e fautua ai tina i totonu o le tatou Fono, aua se manuia o le fonotaga a Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i matou asiasiga lea i Savaii ma Upolu nei i le matou Komiti, na o tina lava e pule aoga, leai lava ma se tama. Ou te iloa ai le faataua o tina i totonu o afioaga ma alaalafaga ma pule aoga i Savaii. E le pepelo lau tala lea. O tina lava e pule aoga. E tau mai i i, e faataua tele o tina i totonu o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai lava e faataua e lenei sui usufono lenei Tulafono, ia faataua tina i lo latou sao. Ae a matau i le Tulafono ma le faalogologo, ia, na o se tuualalo atu pea i lau Afioga faapea foi le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta i lenei Tulafono Tau Faaofi, ia fuafua lelei ma ia tagai i se mea ia amiotonu ai ma faamaoni lenei Tulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se i fai lava sau tala i le pasene, faapaseneina o tina. E faanoanoa lava le lagona i le faapaseneina o tina ma totonu o le tatou Maota Fono. Ou te nofonofo lava ma ou mafaufau pe aisea ua gata ai le 6 le faapaseneina. A ia maua se numera lautele ina ia taumafai mai ai tina ia sili atu aua le latou tautua i totonu o le Maota Fono lenei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e sao lava le tala a le isi toeaina o le matou nuu i le fagafa o lona afafine, e le o mautonu po o le a le faapaseneina. Le fagafa o le toeaina lea e mutu le suisui tulou lava le faafofoga, e temeteme faapea. O lou la manatu i le Tulafono lenei e faapaseneina o tina, tatou o ia temeteme faapea, e le lelei po o le a le saoga o lenei mea e i ai. Lau Afioga i le Fono, o se manatu lena o lenei itumalo, ae lagolagoina le faamoemoe ua i ai. Ma le agaga faaaloalo faafetai. Malo faafetai saunoa i le sui usufono mamalu mo Aana Alofi 1, faafetai mo lou sao.